Lɔ̱ŋ cä yɛn diaal ner nɛy diaal kɔn i̱ ciaŋ anɛn gua̱a̱th ɛmɛ an nyiman wini Mɛri Yaŋ Dɔw Pal la lär ɔ yɛn i̱ ciaŋ ram mi pay ben kä pay pec pay jɛ guɔ̱ɔ̱r an nyiman wini Mɛri Yaŋ Dɔw Pal la kuäär Division 20. SPLA-IO Division 20. Ala ɣöö jɛn kuäärɛ nɛmɛ mi ruac kɛ ji̱, kä bi rɔɔdɛ pal piny kɛ ɣöö jɛn banɛ tekɛ li̱eŋ kɛ läärä tin kɔn ɛn go̱r kɔn kɛ ɣöö bi ben täämɛ kä banɛ li̱eŋ. Jɛ wä nɛn a ba lar kɔn thiaŋ cä ba lar gua̱a̱th ɛmɛ ci jiök ɣöö ɛn puɔ̱ny nɛɛni ti kɔn i̱ cɔal kɛ enemy ka lät kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ dee nɛ kɔn, dee kɛ nyɔk kɛ mi ba ka attack kɛ kɛn rɛy dhɔaaran kä Pangak. Jɛ wä mɔ ca lar yɛ cäŋ ɛ dan, ca lar yɛ thiaŋ, kä ka̱n thiaŋ kɛɛliw kɛ rɛy social media ɛn tämɛ ciɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ thiaŋ kɛɛliw lakin la thiam kɛ jɛ. Kua̱l luny raar ɛn täämɛ kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ ci tuɔɔr rɛy dhɔaaran ɛn ɣöö jɛn ci ko̱r cɛ loc thi̱n kä Pangak kä gaat kɔn kɛ nɛy ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IG tin go̱rkɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba do̱r nuɔ̱ɔ̱ri ba cuɔth piny ɛ kɛn. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ pan ɛn ɣöö kɛn ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö mi cikɛ lät rɛy lɔɔkä ɛ kɛn i̱ ca kui̱diɛn ɛ la̱t kɛ kɛn i̱ ca luäŋ kɛ lätni. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi kuany kɛ käth ɛ kɛn ɛ la ɣöö ci ko̱r cɛ nyieny kä Awalaŋ. Awalaŋ rɛy dhɔaaran kä car in car dhɔr mi cɔal kɛ, rɛy dhɔaaran kä Pangak today. Cɛn nyieny kɛ Brigade 3 ɛ la ɣöö kɛn ci kɛn a wä nyɔk kɛ mi pa̱a̱k kɛn a wä kɛ jɔkdiɛn cikɛ ben kä rɛw cikɛ ben kɛ nhiam nath kɛ jɛn Awalaŋ. Kɛ jɛn car in car ŋäc kɔn diaalɛ a la ɣöö ci ko̱r cɛ rom thi̱n kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO ca na wä nyɔk kɛ pa̱a̱th kɛ jɔk nath kɛ mat. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä ben kɛ jɔkdan kɛ mat mi cikɛ ben kɛ jɔk nath kɛ mat bä ŋot i̱ still ci nɛ kɔn ca la̱t mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ kɛn. Ca la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ kɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ depend kä ca nɛy tin kɔn i̱ ci ben kɛ ɣöö kɛn i̱ dee gaat dee kä ben a tak gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n a yiëri. I̱ kɛn i̱ dee gaat bi nyɔk kɛ mi nakä kɛ ca kä puɔ̱c jɔw ɛ kɛn mi luni ɣöö ŋän la̱rä Brigade 3 la̱rä jɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ la nanɛ ca lat ɛ kɛn. Jiök ɛ yɛn diaal IO biba. Buɔ̱m nɛ tet ce̱tkɛ mi lar kɛnɛ gɔaa wä kɛn i̱ go̱rkɛ jɛ ba naath ba kɛ cuɔth. Thilɛ ram mi luaŋ kɛ mi cuɔth kɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi ca kuoth mi luaŋ kɛ mi cuɔth kɛ. So ci nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ nɛ kɔn ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn ko̱r mi gɔaa ca tɛr ɛ kɛn kɛn täm rɛy thokdanɛ ŋot ɛ la wä tension ɛ ɣa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaaran. Tension ɛ ɣa̱c ɛlɔ̱ŋ kä nɛ kɔn ɛ la wä kɛn pa̱th kɛn naath ɛ kɛn dun mi da̱ŋ rɛw. Cikɛ ben kɛ jɔk naath mi nan ca kui̱ nan ɛ dee na wä thaa yiër ɛ kɛn thi̱n jɛn ca to̱l ɛ nɛ kɔn. Ci nɛ kɔn lan mi gɔaa lat ɛ kɛn ca kɛ nyɔk kɛ mi juɔc kɛ jɔw thi̱n, but kɛn ɛmɛ kɛ bek kɛ jɔk nathɛ, kɛ car in car in kual ɛ cɔl in bek kɛ ŋa̱t kä kɛ mi cɔal i̱ Wuɔl Baŋ. Kɛ Wuɔl Baŋ duɔ̱pɛ bek kɛ mat kɛ jɔkdiɛn kɛ Wuɔl Baŋ ɛ. A jɛn gua̱th nan ci nɛ kɔn wi̱c jɛn kulɛ riet thi̱n ɛn tämɛ la ɣöö ku wiee lɛ ben ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan. A ɣöö kɛ naath ta̱a̱ nan tekɛ kɛ rɛy dhɔran wi̱ni mi tɛkɛ gua̱th ti ca moc kɛ naath ɛ kɛn. Tɛkɛ gua̱th ti ca moc kɛ naath ɛ kɛn kɛ go̱r kä ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö target kumɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ känɛ ni ben piny. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö tekɛ go̱r ɛ naath. So kɛ kui̱ kä mɛ ciek ɣöö nɛy tɛk kɔn tɛk kulɛ te ni nɔn tämɛ kɛn kulɛ a duk kɛ ɣöö kɛn bikɛ kulɛ ben rɛy kui̱ ɛmɛ lakin ci nɛ kɔn. Brigade 3 biba. Brigade 3 biba ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ca lat ɛ kɛn ca ko̱r mi di̱i̱t mi gɔaa ca tɛɛr ɛ kɛn. Ko̱r mi ci te thi̱n kɛ thaak ni kä jɛn ca thony piny ɛ kɛn la ɣöö ca gaat kɔn ca kɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ. Ca gaat kɔn ca kɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ ɛ kɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ci ben ɛ kɛn kɛ car in car la ɣöö kɛ taar in car, sorry. Min ben kɛ taar in car mäni duɔ̱ɔ̱p ɛnan wa ben kɛ mat kɛ jɔk nath. Ala ɣöö kukɛ lɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p a wä laŋ ɛmɛ kukɛ lɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ jɔk nath ca kɛ nyɔk kɛ ma mat kɛ kɛ kui̱ kɛn ɛn tämɛ la ɣöö guɛy kɛn rɔɔdiɛn ɛnɛnɛ. Ku läär ɛmɛ kuɛl wä kä kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ Division 20 gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n ŋän thiaŋ cä bɛ raar kɛ message. Kä message ɛmɛ mëë nɔŋä jɛ raar a jɛn ɛmɛ. Lakin ŋän ka̱n a go̱r ɛ ɣöö ba thiäŋ kɛɛliw kɔn tämɛ jɛn. Ɛn ɣöö canɛ ruac kä social media jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ ku kɛn nyin kiɛn la wä la̱t kɛ jɛ. Gua̱a̱k ɛ ɣöö jɛn banɛ riet kɔn banɛ kɛ la nuɔ̱thnɛ banɛ mi tɔt la naŋnɛ kɛ wi̱c pɛlɛ dan nan tekɛ kɔn. Ti jiö thiaŋ ɛ wä tɛkɛ mi go̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ mi go̱r kɔn ɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä thiaŋ cɛ wä tekɛ ram kɛl mɛ ci respond kä yɛ kä ŋuɔ̱t is still go̱r nɛy da̱ŋ bädäk. Go̱r nɛy da̱ŋ bädäk yɛn Division 20. Nɛmɛ tɔ kɔn tin ɛ riɛk kä jɛn ɛ la̱t. Mɛ tɔ kɔn tin ɛ riɛk kä jɛn ɛ la̱t. Kä nɛmɛ a jɛn kɛl ɛnan bi nɛ kɔn kulɛ jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ mi la̱tkɛ kä enemy ba enemy ba kulɛ puɔ̱c jɛ wä kɛn go̱rɛ jɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn jɛ lɛ kɔn ŋa̱c jɛ puc ɛn wä kɔn canɛ dɛk. Ŋa̱c jɛ wä tɛkɛ nɛy ti ba yɛn ɛn tämɛ ti naŋ kä si jiɛn kɛ duŋ bili tin kɔn canɛ pɛydiɛn canɛ kɛ päl. Kɛ go̱r kä wä di kɛ go̱r kä wä jɛn banɛ luar rɛy kä mi lät kɔn lakin kɛl ɛn bä ti̱em yɛ gɔaa. Mi ca ji̱ la rɛy di kä ji̱ raan la ŋi̱i̱c jɛ gɔaa wä la wi̱i̱ ɣɔr in cieŋ ɛnan ci riɛk ɛmɔ ciɛ thuk kɔn banɛ ɣɔr in cieŋ canɛ riɛk ɛmɛ canɛ jɛ thuk. Wec gua̱a̱r gua̱a̱r liŋ ɛn jɔw rɔ thi̱n ɛ go̱o̱r nɛy da̱ŋ bädäk di dee tekɛ dee raan ɛ tekɛ kɛl mi tekɛ zero in da̱ŋ rɛw. Kɛl mi tekɛ zero in da̱ŋ rɛw. Kɛl mi tekɛ zero in da̱ŋ rɛw. Nɛy da̱ŋ bädäk di dee raan tekɛ kɛl mi tekɛ zero in da̱ŋ rɛw. Kɛ ŋän puɔ̱nydɛ ŋän Mɛri Nyandɔw dee tha̱a̱ŋkiɛn ɛ tɔ̱ dee kɛ bä la̱t. Ŋän puɔ̱nydɛ ŋän Mɛri Nyandɔw dee tha̱a̱ŋkiɛn tɔ̱ dee kɛ bä la̱t. Go̱o̱rɛ yɛ kɛ pɛth yɛn nɛy diaal kɔn tin liŋ yɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn mama ma diaal ci nɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn kɔn diaal lanɛ jɛ mi ciek kɛn ɛmɛ. Lanɛ jɛ kɛ pɛth. Tëëkɛ mi go̱r kɛ kä nɔmɔ jɛ nan bi nɛ kɔn kulɛ jak kɔ bikɛ buɔ̱m ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö rɛy dhuaaran kä Pangak ci pi̱w cikɛ ŋuan thi̱n. Kä gua̱th ti kɔn in kulɛ tekɛ tin kulɛ tekɛ pi̱w jɛn gua̱n te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. A jɛn gua̱n te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. No, thilɛ ŋa̱t kä mi cä lat, thilɛ secret mi cä lat, thilɛ secret mi cä lat. But bä yɛ bä cɔl kä social media kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c yɛ mi latdä. Thilɛ secret mi cä lat yɛ brother. Thilɛ secret mi cä lat yɛ nɛy tin kɔn tɛkɛ mi thi̱n ni cä wä jiɛ pan. Ti lar kɛ jɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ ŋa̱t kä duŋ mi cä lat ɛ secret pan kä social media. Ciɛ ciaŋ respond. Kɛ ɣöö ku yɛn la go̱o̱r ɛ wä jɛn dee ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan go̱o̱r yɛn ɛ bia liɛŋ ɛ jɛ. Ŋän cä bi ruac kɛ jɛ. Cä bi ruac kɛ jɛ, bä ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan la lat kɛ ni ŋɔaani nyin kumɛ. So ŋän go̱o̱r ɛ jɛn jɔw mi ciek kɛ wä nɛ wä la̱th nɛ jɛ lät kɛ pɛth. Ko̱r ɛnan ca tɛr ɛ wä lɛn ɛ kɔn ɛ ko̱r mi gɔaa kä jathin. Mi luni ɣöö tämɛ rɛy dhɔaaran ci ji̱ kɛ ca rɔ̱diɛn jiac cuɔ̱ŋ. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ ci kɛn wi̱cdiɛn nyɔk kɛ luɔc kä Pangak. Kä ɣɔn kɛ jɛn nɛ kɔn ɛ ɣöö jɛn ba gaat ba kä gaŋ. Ci lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɣɛɛdan ɛ ci kɔn ben cäŋ ëë. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi luny jɔw. Lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɣɛɛdan ɛ ci kɔn ben thaar mɛ ci na cikɛ thuu ja ɣɔn kɛ nɔn nɛ kɔn. Kä banɛ wi̱c jan nyɔk kɛ mi luɔc kɔn ɛ thi̱n kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ gaat banɛ kɛ thɔ̱ jɔw kɛ dup tin kɔn ɛ go̱r kɛ kɛn. So jɔw mɛ jɛn ɛn lar ɛ kɔn ɛ ɣöö rɛy dhɔaaran cɛ tekɛ ko̱r kɔn ko̱r nan ca tɛr cɛ gɔaa kɛ kɔn. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ IO Biba. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ nɛy tin kɔn in go̱r kɛ ɣöö riɛ South Sudan kɛn in ɣöö kɛn ba nɛy tin kɔn in cɔal kɛ civilian diaal ci cap Jinub Sudan ba kɛ free rɛy kä min jiäk tekɛ thi̱n. A Kuoth malä tekɛ la kɛ gaŋɛ. Duundɛ ɣöö buɔ̱mdiɛn ciɛ buɔ̱mdan kɔn nɛy tin kɔn la cap tin kunɛ kɔn li̱w kɛ kui̱dan today. Banɛ tet kɔn yi̱k mat kɛ kui̱ kä ɣöödi kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ jɔɔn ɛn kɔn. Banɛ cuɔ̱ŋ jɔɔn ɛn kɔn mi tɛɛkɛ mi go̱o̱r kɔn. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä nɔɔr raar kɛ pɛth kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä min di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ message ɛ cä la̱r yɛ thiaŋ ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn la li̱ŋ. Nɛy ti kɔn la li̱ŋ. Nɛy ti kɔn la li̱ŋ kɛ lɔc mi cɔal kɛ lɔc matdä kä ŋäc kɛ jɛ kɛn ɣöö nɛmɛ riɛk mi ca kɔn la̱t thi̱n. Please. Cu jɛ guic ɛ ɣöö mi ci mɛ pan mɛ ciɛ la̱t. Mɛ walɛ mɛ ŋot ɛ go̱o̱rä ni niɛn ji̱ thil rat diɛn. Go̱o̱rä ni niɛn ji̱. Go̱o̱rä ni niɛn ji̱. Lua̱k ni rɔ̱dan kɛ ɣöö jɛn banɛ nɛmɛ banɛ ŋa la̱t kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ cop guäthdɛ. Lanɛ jɛ kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn bɛ kulɛ cop guäthdɛ. Ɛ jɛn jɔw nan dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ wi̱i̱ gua̱a̱r. Kä jɛn ɛ bek kɛ ŋa̱ raar ɛn ɣöö ko̱r ɛ thiaŋ ɛ lar ɛ yio̱w ɣöö jɛn i̱ kɛn pa̱nykiɛn. Ɛn mi te dup kɛ ɣöö jɛn i̱ go̱r ɛ jɛ bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ attack cɛ attack cɛ nööŋ kä rɛw bar ci nɛ kɔn ɛ yuɔth jɔw. Ci nɛ kɔn ca yuɔth jɔw kɛ nɛ kɔn bum kɛ. An a Kuoth malä cuŋ kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Kuoth malä a cuŋ kɛɛl ji̱ cuŋä. Nɛy diaal ɛ kɔn tin guic yɛn nɛy kä Pangak ti nɛy kɛɛl kɛ yɛ gua̱th diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n ciɛ gua̱th ɛnan ɛ ci ko̱r cɛ nyieeny thi̱n. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ i̱ taar. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Awalaŋ. Ala ɣöö ko̱r ɛnan ɛ ci ben kä yɛ attack ɛn ca nööŋ ɛ nɛy tin kɔn in go̱r kɛ jɛ ba gaat Nuääri, ba kɛ nääk kɛn. Ci lɔcda, Kuoth ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Te nɛy kɛɛl kɛ yɛ kä ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nööŋ ɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ thil gua̱a̱m bäär ɛn bä wä thi̱n. Duŋdɛ ɣöö kɔn ɛ tin kɔn ɛ te lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Please and please, please and please, ku ŋäc in bɔk. Lakin tëëkɛ nɛy ti ca ŋäc cɔl ɛ kɛn känɛ te tɔ̱ go̱r ɛ jɛ, guɛc jɛ, no, go̱r yɛn ɛ malumat. Mi cia go̱r ɛ malumat, question te yɛ thi̱n yɛ pandɛ yɛn kɛ respond. An te yɛ bi loc mi wa wä kään cia bee kä ŋäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ guɛc yɛ ɣöö yɛn dee kɔn ruac kɛ jɛ. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci raan ɛ thiec kä go̱o̱rɛ jɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔn jɔl kɛ mi ŋäc jɛ. Ji̱ ram ɔ ŋän la ŋäc jɛ ɣöö ji̱ ram mi ca jak. Kɛ ɣöö kä nɛy ti kɔn ɛ la enemy ni kɔn ŋa̱c ɛ lok ɛ diɛn. Ŋän ruac yɛn kɛ ram mi ŋäc mi lätdɛ, ala mi la̱tdɛ ŋän ŋa̱c ɛ luɔtdɛ. Mi luni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ɛ la riŋ kä ŋäk kä inbox. Mi ciɛ ji̱ raandä la ŋa̱c jɛ ɣöö ci ji̱n raandä. An cu jɛ diɛ wän ɣöö jɛn ɛ bä ruac kɛ ji̱ kɛ wee nan ɛ guici. Ɛ lɛ ni mi wi̱i̱ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdä mi nan bi kuth cɔn kä ti kɔn ɛ bi kä loc. Mi wi̱i̱ kɛ wä loc, okay. Kä la desperate kɛ yio̱o̱kun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ na̱a̱k na̱a̱th tin go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö dee yɛn a bäk bia ben contribute kɛ ɣöö jɛn bia secret ni kulɛ ŋa̱c. Thilɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö wi̱cä nɛmɛ pɛlɛ kä ŋa̱c ɛmɛ la̱tdä. Mi luni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ti la yɛn ɛ wä ben ɛ la ja̱a̱k, ɛ la ja̱a̱k enemy ti la ja̱a̱k enemy. Ŋa̱c ɛ yiɛ gɔaa gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö yio̱o̱kun ciɛ nyinkun diaal kɔn ɛ gɔ̱r yɛn kɛ cikɛ bɛ ben baaŋ gua̱a̱th mi kän yɛn tin kɔn in la nyin kɔ. Ciɛ tin guayä ɛn ɣöö jɛn ɛ bä yɛ kulɛ ka̱m secret kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Nuäär la wɛl liɛŋ kɛ jɛn cɛ go̱r ɣöö cɛ ŋa̱c iŋu mi lätdɛ. Lakin yɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱k la ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn jakä ni yɛ. So nɛmɛ jɛn an dee ka̱m kɔn yɛn nɛy diaal kɔn in ti la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä mani yɛn nɛy ti kɔn in ciaŋ inbox. Mi luni ɣöö ruac yɛn kɛ ram mi te wi̱cɛ känɛ li̱w. Kä lɔcdɛ nɛmɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n ɛn mi plan ni kɔ kɛ ŋuni. Ŋa̱c jɛ ɣöö mi lätdi lɛŋu. Mi luni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔal ɣöö bi cuŋ kɛ jɛ kui̱ nan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ŋa̱c mi lätdi kɛɛliw. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn an dee mat kɔn mi rɛwdɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱m page ni tëë kɔn tëë ca announce, page tëë kɔn tëë latdä. Kɛ page tin kɔn ti te kä ground, ciɛ page ti kɔn te piny. Page ti kɔn te piny, min lal kɛnɛ jɛ nɔnɔ, ɛ kɔn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ a i̱ ɣöö ɛ kui̱ ko̱r nan ŋuɔ̱t rɛy dhɔaaran. Mi luni ɣöö ɛn tämɛ tɛkɛ ram mi la puur rɔɔdɛ. Gua̱th nan ci ko̱r cɛ ruɔm bɛ pek ɣöö ci dɛy mecni cikɛ wiee. Ɛn ɣöö naath ca kɛ juɔc kui̱diɛn, dɔ̱ŋ ca juɔc ni kɔn, ciɛ canɛ juɔc ni enemy, cɛ lɛ la go̱o̱rɛ. La cua ri̱i̱ŋɛ kä kɔn nɛy ti kɔn ti nän ba kɔn ben ka̱c ka̱c kä banɛ rɔ pur kɛ jɛ, a wanɛ la nɔ̱ŋɛ ka̱cni. Ci maktab läri kɛɛliw cɛ nyuur kɛ ɣöö jɛn ci na rɔ nyɔk ruac kɛ tit ba la ni kɛ ba baŋ in täämɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi tekɛ ko̱r ɛ kuɛ tɛm ni rɛw lat Jɔri State ɛ ben rɛy Lɔɔkä Greater Lɔw Nuer ɛ bä kä Greater Pangak gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ macakɛl in täämɛ. Thilɛ ram mi bi report without information mi bɛ jek kä maktab läri. Ci na bi report baaŋ ɛ jɛn ɛ kulɛ tekɛ page tin kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ ti ca select. Kä page kɔn kɛ page kɔn ɛ lät kɛɛl kɛ nɛ kɔn kä ti tekɛ ground. Mun ni ɣöö ca ku ca gäŋ ni nɛy ti kɔn ruac kä media ciek kɛ nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. Ciɛ mi te gatdan ni cieŋ nɔa, ciɛ mi te duŋdi̱n media, ciɛ mi te mama mual diaal, ciɛ mi te ram mi ciek kɛ gat tuaŋ. Kä nɛy diaal kɔn ku report ca gäŋ ni kɛ. But piny wi̱ni mi go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba page ba kɛ set. Page ba kɛ set kä ba report ba nööŋ kɛ thok kɛl ci na bi ben baaŋ la ɣöö bi jɛ ram mi go̱r kä social media ba wä ci nɛmɛ tuɔɔk guamɛn no. Ji̱ a i̱ ɣöö ciɛ ji̱ mɔ mɛn dan ca lar a kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci na bi ruac tap tap kɔ jɛn ca kac go̱r. Ruacni temɛ tɛkɛ ruacni ti la gua̱c ciaŋ ŋa̱cni ni te ni te kɔn ni ci bɛ wä däär ni tɛkɛ ka̱ny ni la bä rɛy. Kä ka̱ny te rɔ ci kɔn ni te kɔn tin te kä media la lat kɛ kac tɔ kɛ ni nɛn ni te kɔn te kä ground. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ni diaal te rɔ ca ku guɔy lakin ca page ca kɛ ku kuany. Kɛn page tɔ̱ jɛn tekɛ page ëëdan ɛ la̱r yɛ kä ruac rɛydɛ. Ɛn ni page ca lar bä kɛn bä nɛy ti kɔn te piny ɛn ɣöö bä la bä te rɛydɛ. Mi wiaŋä wä nɛn thi̱n ala ɣöö ŋäth an mi̱th kä page ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä jɛn ɛ jɛn page dan ɛ lät kɛ kɔn piny mi luni wä cikɛ bi report kɛ ta̱. Ci na bi report kɛ ta̱ kɔ kɛ kui̱ ka̱a̱cni kɛnɛ kui̱ kä wä jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn tämɛ tɛkɛ report ni la naŋ kɛ. Ala yɛn mi tɛkɛ page ti youth. Tɛkɛ page ti youth kɛ kui̱dan ti la naŋ ti ci tɔ̱ thuɔ̱k. So ruac mɛ jɛn an a lar yɛ. A jɛn a lar yɛ kä yɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ku yɛn ɛ wä dɔ̱ŋ tɛkɛ tha̱a̱ŋ page ti ca pen ruac no. Thilɛ page ti ca pen ruac kɔn supporters ni diaal tekɛ social media makɛ kɔn kɛɛl. Makɛ kɔn kɛ päär. Mi cieŋ tɛkɛ page ti ca select in ɣöö jɛn bi naath bikɛ ruac rɛydɛ ciɛ bi muktab ka ji̱ rɔ thia̱k kɛ lon ɣöö jɛn linyɛ page ti kɔ̱kiɛn. So jiök ɛ yɛn diaal, yɛn nɛy diaal kɔn la li̱ŋ, ciɛ go̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn banɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ lät kɛ kɔn, guɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ bek kɛ nɛ kɔn. Pär ɛ wä thilɛ report mi dee ka̱m raar ɛ kän lam kän ɛ kɔn bä raar. Thilɛ jɛ. Thilɛ report mi bä ka̱m raar ɛ kän lam kän ɛ kɔn bä raar. Kɛ ɣöö ŋän ca ŋä jak kɛ ɣöö ŋän puɔ̱ny ni bä la jɔw nɛn diaal kɔn ɛ thi̱n nɛn kɛ warɛgak. A jɛl a yɛn ɣän nɛn tämɛ la yuɔ̱ɔ̱n ni thoŋ nath. Nɛy diaal kɔn la ku complain ni ciaŋ nyan dɔ̱k ruac ni kɛ thok ɛmɛn, ruac ni thok ɛmɛn, ciɛ wä i̱ derɛ ŋä nyan. Lakin ŋän ca ŋä jiök ɣöö bä ruac ɛmɛ ba ka̱n ɛ kui̱ caap. Kɛ ɣöö bi caap kɔn tin kɔn thi̱n nɛn kɛ warɛgak kɛn bikɛ kulɛ tekɛ li̱eŋ. Mun ni ɣöö jɔw ɛmɔ la̱tkɛ jɛ kɛ guir muktabadan. Anɔn nɛn ɛmɔ ba ka̱m yɛ walɛ kä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö cuarɛ jɛ la wiaa naŋ i̱ dɔ̱ŋ tɛkɛ page ti ca lo̱k no. Kɔn diaal tɔ kɛl. Kɔn i̱ diaal kɔn lät kɔn lät kɔn gua̱thni diaal kɔn lät kɔn thi̱n. Ŋɛɛ kɛ kɔn. Ŋɛɛ kɛ kɔn a pär lakin ca go̱r ɣöö bi ŋɔa kulɛ ja̱l kɛ thok kɛl mi cɔal i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋɔa ba kä guir. Ba ŋɔa guir i̱ piny amäni nhial. Ba ŋɔa guir i̱ piny amäni nhial. A jɛ ruac nɛn a ba ka̱m kɔn ɛn walɛ kɛ kui̱ page ni. Mun ni ɣöö ɛn i̱ page mi ciaŋ ɛn nɛn thi̱n cä wä report rɛydɛ ɛ page dan. Go̱o̱r ni jɛ ɣöö bä ya cuɔ gɔaa ɣöö page mɔ page kɛɛr i̱ piny ti kɔn ca select. Kä page ti kɔn te piny ciek kɛ counties da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn te piny rɛy dhɔaaran kä Lɔw Nuer community. A te kɔn kɛ Akobo, te kɔn kɛ Yuay kä te kɔn kɛ Nyirɔl. Ɛn tämɛ ci Yuay media nan jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi ca ŋa̱c but kuma go̱o̱rdɛ. Ciɛ jɛn kɔn ɛ go̱o̱r nɛ yɛn ɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ ŋa̱ lɛp jɛ mɔ lɛp kä jɛ wi̱ni. Cä rɛ ɛ mi ɛ duŋ business ciɛ ɛ duŋ kumɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ni ti kɔn la nyin kumɛ. Tin kɔn la nyin business cä wä ar pur kɛ ka̱a̱cni ciɛ cä wä teti ci kɔn bi te riɛk. Kä cɛ nɛ kɔn bä moc kɛ ɣöö jɛn ba lar ɛ ci na pay tekɛ ka̱a̱cni no. Nɛy tin kɔn lat kɛ latdɛ kɛn ŋotdɛ kɛ mi banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱dɛ. Banɛ report mi wanɛ wä ŋa̱c wä Yuay media ca confirm ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ page dan mi gɔaa ŋotdɛ bi Mary Nyandɔɔ bä wä rɛydɛ bä ruac rɛydɛ. Bä ruac rɛydɛ käŋ käŋ ɛn ŋa̱c jɛ ɛ Yuay media ɛ kɛl kä kɔn. Ɛ page dan kɛl but kɔn ɛ go̱o̱rädɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ muktab läri. Ba yɛ ka̱m feedback ciɛ ba yɛ luɔ̱c mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ ba confirm ba la̱r yɛ. Min te kä Akobo ca confirm already. Ci duɔth ni Nyirɔl County. Ci duɔth ni Nyirɔl County rɛy Lɔɔkä. Ɛn te bɛ ŋuɔ̱t ɛ still bä rɛy dhɔran kä Ayod te na go̱o̱rä kä jɛ nan ɛn te deputy spokesperson te thi̱n. Deputy spokesperson te thi̱n. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ la̱rä yɛn diaal lär ɣöö ɛ mi ci bɛ raar in nhial ci mɛ bä bɛ tiaar ŋän. Ci tiaar ŋän kä social media. Ti ti kɛn kɔn ɛ bɛ nööŋ kɔn pla ɣöö la̱th ni wi̱can rɛy dhɔaaran kɛ ko̱ri ca tɛrɛ nɛ kɔn rɛy dhɔaaran kä Greater Pangak today. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ jiɛ ja̱a̱ŋ ci ɛ kumɛ ja̱a̱ni cɛ nɛ kɔn cɛ kä attack. An ca ko̱r mi gɔaa mi gaŋ gaat kä tɛth lo̱c kɔn kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ jiɛ mɔmɛn. Ca tɛrɛ kɛn ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la nan ca lat ɛnɛ kɔn Brigade 3 cɛ lat mi gɔaa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɔn Division 20 gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n kɛ kɔn nɛy ti ji̱ köör mi di̱i̱t tɛr kɔn köör mi di̱i̱t kɔn Division 20. Kɛ ɣöö kɔn ca ji̱th ëëdan bi leny. Man ni kɔn a palä kɛn man ni kɔn a Division 20 ka palä ni ro̱l Africa man ni ro̱l ɛmɛ ka tɔ̱ i̱ bupä. Yɛn ma man ni Division 20 diaal wiaa piny diaal ci rɔ nyɔn ɛ kä Pangak lɔ go̱rɛ ɣöö bɛ kuay tëë tɔt tëë kɔn kɛnɛ tëë ca wä dap wä ni bo̱ri. Go̱rɛ jɛ wä jɛn ɛ bɛ kɛ wä nyɔk kɛ nä. Luɔyɛ palɛ wä cɔalɛ Kuoth Nhial jiök Kuoth Nhial wä jɛn puɔ̱nydɛ. Anɔmɔ kua̱ri̱t. Ma tekä Pangak ɔ a kua̱ri̱t. A rɔɔdɛ kuëë ri̱t ala wä a lɛl a wi̱i̱ni män ja̱a̱ni. A lɛ wi̱i̱ni män ja̱a̱ni. Thilɛ wi̱i̱dun mi ba lɛ nyɔk kɛ go̱r kä ci nɛ lɛ go̱r te ma ben rɔ nyɔk dap rɛy pi̱i̱ni. So luɔcnɛ wi̱c jan thi̱n yɛn Division 20 mamani diaal yal deri bia raar. Latdɛ mɔ ɛn ɣöö bia pal bia nyɔk kɛn ɛ kui̱ dhɔaaran. Kɔn i̱ tin kɔn in cal kɛ ti dan kɛ lät tin ti kɔn kä yomini ti la wä rɛy ŋa̱t kä rɛy kɔ̱a̱c kɛ run waŋ. Ɛ lat dan ɛ ɣöö di ɣöö banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Guɔ̱ɔ̱r nɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ni kɛnɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ kuänɛ kɛn. Wanɛ thi̱n ɛ jɛn lat dan namɛ kɔn Division 21 diaal kɔn ɛ kɔn thi̱n. So ti ti kɛn ɛ kɔn ɛ kamɛ kɔn kä luaŋ kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn kä lanɛ. Cɛ rɛ kɛ mi ci ji̱th ɛ jɛ lar cɛ wee ŋa̱c mi thil lat ɛ lia̱a̱. Ji̱n mi ti rɛy do̱r, do̱r ugɔaa kɛ ɣöö lätdi jɛ. Kä cikɛ nɛy diaal ti la̱t kɛ do̱r ɛ kɛn. Cikɛ nɛy diaal ɛn ti la̱t kɛ do̱r ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti nyin ti la la̱t kɛ do̱r ba nɛy ti cam kɛ jɛ di̱i̱t ŋuan kɛ. Ji̱ ram mɔ gua̱n ɛn ti thi̱n mi ti kɛ ja̱th lɔaac kɛ gaat tin kɔn ɛn te rɛy yiëri. Ŋäthɛ gɔaa ɣöö mi tɛkɛ mi ci to̱w kɛ kui̱du kä ɣöö bi cam. Gɔaa ni jɛn ɣöö bi nuään. Gɔaa ni jɛn ɣöö bi nuään. Gɔaa ni jɛn ɣöö bi cɔw ŋɔaadu bikɛ pɛrɛy kɛ ɣöö lätdi do̱r ɣöö Lätni do̱r ɣöö kä. Ma tɛɛndu kɛ tɛɛn raadädiɛn kɛ ɣöö jɛn bi do̱r bi ɛ lätdä kä. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Lanɛ nɛ kɔnä kä kä guɔ̱rnɛ kɛ. Guɔ̱rnɛ kɛ wanɛ kɔɔriɛn. Ko̱mi te wanɛ mɔ riɛk. Kän buaran kɛn i̱ woyɛ kɛn. Kä kɛn i̱ kɔn woyɛ kɛ buaran kɛn nɛ tɔ̱. Kä kɛn i̱ kɔn banɛ tekɛ kɛkɛ jɛ kɛ ɣöö ba kɔn cɔl i̱ Nuäär. Mun ni ɣöö mi cieŋ tɛkɛ mi ca thiec kɛn. Cieŋ ca thiec pan kä ca thiec pan ma jɛ cu ŋɔaŋ. Cu ŋɔaŋ mi ji̱n diɛ Nuäär a gua̱a̱ ti̱i̱ thi̱n a cu ŋɔaŋ. Cu ŋɔaŋ lätni ɛ kä ŋäcni ɛ gɔaa wä kɔn ɛ ti̱ti̱ bɛ cu nɛ nyier. A bi jiɛn kɔra cu jiɛc. Cuarɛ jiɛc, cuarɛ jiɛc kɔra. Cuarɛ jiɛc kɔra. Lanɛ kɛɛl ɛmɛni wä ci nɛ mɛ cɛ thuɔ̱k mi wɛ wä thuɔ̱k kɔn diaal banɛ breathe. Ci gua̱a̱th cop kɛ jɛn bɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛmɛ la lar jɛ yiëë wä jɛn thok kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thok, tuk kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ thokdɛ pärkɛ. Nɛmɛ jɛn thokdɛ jɛn anɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n ci gua̱a̱th cop kɛ banɛ breathe. Kä ɣöö bi breathe lätdɛ ji̱n. Lanɛ jɛ kɔn diaal kɛɛl jiac ni rɔɔdan Division 20 biba. Mi ji̱n ciek la rɛɛ biba gua̱a̱th ti̱ti̱nä. Kɛcnɛ kä la rɛɛ biba gua̱a̱th ti̱ti̱nä. Kä mi ji̱n wut la rɛɛ biba gua̱a̱th ti̱ti̱nä. Kɛ ɣöö biba ɛ party mi kun ɛ diaal kukɛ free kä South Sudan. Ɛ party mi ku kɔn diaal ku kɔn ɛ movement dan mi ku kɔn free kä South Sudan ɛ dun South Sudanese diaal. Mi ci lia̱a̱dɛ bɛ pɛn thok duël nar today. Cu jɛ lo̱k. Nhɔk lia̱a̱ gua̱a̱th nan ti̱ti̱n li̱wni. Li̱wni kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci li̱w ci lia̱a̱du cɛ la pɛn ɛ piny ba bi Kuoth wä nyɔk kɛ mi jiɛc ɛ ji̱. Kuoth bɛ ji̱ jiɛc ɛ bɛ ji̱ wä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ. Liɛmni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛ kɔn kɛ kɔn ɛ kɔn kɔn kui̱ cuŋä. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa wä kɔn ɛ diaal ti banɛ töp dɔl cä nyin ɛ kɔn thuu. So ruac mɛ jɛn an lar ɛ kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ raar kä go̱o̱r nɛ jɛ. Go̱o̱rɛ yɛ da̱ŋ bädäk ciɛ maari yɛ da̱ŋ bädäk. Yɛ da̱ŋ bädäk tha̱a̱ŋkiɛn bäkɛ bä la̱t. Yɛt bädäk ɛ ti mi wiaŋ ɣä luäŋ kɛ mi bia luäk a diëëli kɛnɛ män diëëli. Yɛt bädäk. Yɛt bädäk ti yɛt kɛl tëë kɛ zero ni da̱ŋ rɛw, yɛt kɛl tëë zero, yɛt bädäk ciɛ ma go̱o̱rä kɛ, go̱o̱rä kɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱o̱rä kɛ kɛ nɛ kɔn ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ ca ti ci tekɛ attack today. Yɛt bädäk go̱o̱rä kɛ gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ. Yɛt bädäk go̱o̱rä kɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ba lar kɔn Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Kä luɔcnɛ wi̱c jan rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Pangak. Luɔcnɛ wi̱c jan rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Pangak. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ kuer ŋuɔ̱tni. Wi̱i̱dan in di̱i̱t ɛ la dhɔrɛ bä kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Mun dan in gɔaa. Ta̱nɛ kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ yiey kɔn te kɛɛl kɛ kɛ pali, kä yiey kɔn te kɛɛl kɛ kɛ jɛn bä. Ɛ banɛ kɛ luäk kɛ tin diaal kɔn luäk kɛn nɛ kɔn. Ti̱ti̱ kɛn kɔn bä raar kɔ ga̱raar kä banɛ lɛ jiɛn walɛ Division 20 biba. Ma yɛn diaal päär.